Taq chikopi'. Pa jun k'echelaj, nej nej xk'ase' jun ti ixöq jumul. Rija' yalan xb'yaj ronojel q'ij. K'ate' jun q'ij xrïl jun ti kuk ruk'wan jun q'anawäch. Ri ti kuk xub'ij chi re ri ixöq jumul, Yalan ütz titij ri q'ijob'äl. Ja, yalan ki' ri q'anawäch. Ri ti kuk xub'ij chi re. Ja, xa xusipaj ri aponcho chwe. Jo' wik'in pa rachoch ri aponcho k'a. Ri ixöq jumul kik'wan ki' rik'in ri ti kuk, yekikot e b'enäq pa b'ey k'a chi rochoch aponcho. Ri aponcho k'o wi kik'in jule' chik rachib'il, rik'in ri xpeq, jun ti ixöq patix chuqa' jun ti ch'oy. Ri aponcho xub'ij, K'o chi nqaya' chi ke nik'aj chik ri k'o qik'in, achi'el yinib'en yin iwik'in. Ri ti ch'oy xuk'utuj, K'o ke xu awik'in richin nintij? Majun, xa xe jun jel richin niqatij. K'a ri' ri ti ixöq patix xub'ij, Ri ch'oy utz nuya' jub'a' ruwäch chwe? K'a ri' ri ti ch'oy chuqa' ri aponcho xkib'ij, Ja, utz. Yin chuqa' ninwajo' nuway, xe chi majun achike nintij. Utz yinatoj jub'a', tikirel natij konojel taq us ri ninwajo', ruma man nkiya' ta q'ij chwe richin yiwär. Yetzijon, yetzijon pa rachoch ri aponcho. K'a ri' e b'enäq pa b'ey ri ixöq umül, ri ti kuk toq xkïl jun ti palamax, jun ti üt xkik'utuj chi ke, Akuchi yixb'e wi? Pa rachoch ri aponcho richin nqak'utuj jub'a' qawäch chi re. Ütz xojb'e iwik'in? Ja, jo'. Xeb'e'apon pa rachoch Xkik'awomaj chi re, k'a ri' xkib'ij, A Poncho, xb'e q'ij, oj peteneq ruma nqajo' chi nasipaj jun q'anawech chi qe, junan rik'in achi'el xasipaj chi re ri ti kuk. Kixik'o pe kojb'a junam. Matyox. Ri ti ch'oy xuxib'ij ri' ruma rija' janila ti ko'ol. Chuqa' k'o jun koj xapon kik'in, xub'ij pe, Mani nixib'ij iwi', yin chuqa' in peteneq richin yib'a iwik'in, nuk'amon pe nuway. Yin ninwajo' yik'oje' iwik'in. Utz k'a ri' katok pe kojwa' k'a qonojel. K'o chi nqasipaj jub'a' qajiq'ob'al qaway chi ke qachb'il richin yojkikot qonojel.